nang aluang khou kau. Siampui tan duang lana. Mei hu na nang aluang khou kau. Siampui tan duang lana. Chung and Chungs Television zana bam guay ta thuan ru e. Asei Puphabu August zang 20, di nei Tuesday tuang local daily newspaper, The Tamenglong Times akhatni The Gaanphiu Mail tuang kabi swmei cham mei guay ni kang pai ndauhlou ni. Noney District khou hei electric guang kasimei zaeng rui 12 August nung civil forum nunc rui government khang point padeih tuang demand tii kanmei tei, doula nei tei civil forum le government khin swna Power Department, MSPDCL and MSPCL engineers rui Noney District Administration ma khou meeting lana nunamei guang kan the. North Eastern Council rui Draft Vision 2047 document tiipat kanmei tei Manipur Chief Minister N Biren Singh rui Kuki Chin tribe lam khou hyloumei tei chum mak ge twna sa kanmei tang sa than dat kan the. Doula nung hei Chief Minister N Biren Singh rui Prime Minister Narendra Modi ta thangkumei lat ndauh kanmei kiu thu Manipuri language khatni script ti hei thaylouna tidailou khang centre rui first installment funding rupees 18 crore tiipatloumei khang ta thangkulou kan e. Doula nei Zipchung rui Tongjei Maril National Highway 37 khatni Leimatak Loktak Project Road kaguay hei indefinite bandh sw kahow kanmei rui mansei nunc tuang duan peyna kabiulou the. RG Kar Hospital Kolkata khou tingkum tamlu akhatmeipui PG graduate trainee doctor akhat ta 9 August nung rape swna swluailou kanmei khou autopsy report asei tiipat kanmei khou victims tei peyna swzam zeiloumei mphang kan the. Prime Minister Narendra Modi rui Ukraine visit hei 23 August nung sw puni Ministry of External Affairs rui confirm sw kan the. UPSC rui Joint Secretary or Director, Deputy Secretary post nunc hei Ministry Office nunc khou lateral entry twmei thu appointment process kaling khou tat makna khatni seniority khou rui promotion tiimei ramna kachung khou rui taanv hagunmei thiak khang recruitment advertise tiipat khwan e. Former US President Donald Trump rui Olympic gold kanei ntumei boxer ganei rui laa kanmei tei kanei ganeimei na gaanvmei le nchamna de twna Pennsylvania khou election campaign rally tatkei kanmei ganv khou sa kan the. North East Vision Plan 2047 draft swloumei khou Manipur State ta Chin State of Manipur twna hylou kanmei ta Manipur Pradesh Congress Committee President K Meghachandra rui lunghamhmei ndauh kan the. Longmei Naga Council Manipur Ntai Phai Lung Ren rui indefinite bandh National Highway 37, Imphal to Jiribam Road, Bishnupur to Khoupum, Rengpang chaeng, Toujil Marine Road khatni Leimatak Loktak Project chaeng khou nei nei Sunday Zipchung rui kahow kan tuang e. Ukhrul District Manipur khou rui Chanchui Khayi twmeipui rui Femina Miss India Beauty Pageant tuang 60 edition khou Manipur ta represent sw tat puni the. Chanchui hei Drama and Theatre Arts khou post graduate luaimeipui e, kamei lu swanmei alamei khatni acting sw thaymeipui e, music and dance khou rui Sushma Swaraj Award mphang kanmeipui e. Khammei khou tingnei lam ni thei chamlou khou, changmei 24 degree to 21 degree Celsius, neimik ruina 4:53 AM to 5:47 PM, gaanv khou muangzing tingriu lon akhat kanei ni de, zimang khou rui muangzing tingriu nai puni. Asei khang swna thu kabi swmei cham khou rui luairou the, zanu bam guay ta thangku the. Nang aluang khou kau.